Tang salo Belonia bwkhasteni Ratanpur Community Hall o Maharaja Kirit Bikram ni achaima salno chati mwswngwi palkhe palai laikha pasta ward ni wngwi rasa jona kwrwi nukhungni borok rokno ri khwthwng bagwi rijakha. O pandao phai manjakha TTAADC ni MDC Debojit Tripura, ZTU Ratanpur ni Purno Chandra Tripura, Julaibari ni Secretary Bidhan Tripura, Julaibari Block Secretary Doyal Tripura, tei Sabroom District ni Vice President Subin Tripura, TWF District President Lipika Uchoi akosong. Paithago MDC Debojit Tripura sakha, jephuruni simi ADC haphango Tipra Motha kwplai wngkha, aphuruni simi bubagra kwrwi nukhungni chukya borokrokno chubachu khai tongo hwnwi sakha. Bo teibo sakha, bubagra Tiprasa rokno hamjago, o hamjakmani bisingtwi chubachu bo khai tongo hwnwi sakha. Tei joto Tiprasa rokno bubagra thansani mario phaidi hwnwi kobok kha. DD report, Chumui TV. Ano bo nwng bwkha ma bai khunai, takhuk bukhuk joto mila misil khlaiwi, chwng twma khlaiwi chini hano chwng yaga namano. Korbol manani bwkha tongthogo de. Bwkha tongthogo. Tei nwng korbol manmani bagwi rajano tamo sani muchung? Korbol manmani bwkhagwi rajano ang sani muchungo. Chini desgo, rajyogo rajani hago thik tongo. Tongwi gorib bwrwma nok tongni nok kwrwi, jeto kisu sob khlaiwi rwjani muchungo. Nwng tamo khlai cha? Ang buini kam khlai chao. Kam khlai chao. Phulmala Tripura. Ha? Nirai Podo Tripura, chwng ADC, DC, Tisna ni. Kombol bagwi tini rajani torof theke bangmani. Khuchi. To khuchi no wnglai tongo. To robaro tobaro rao kamrok khai chai tongo. Tabuk je kombol mamani abono nwng rajano tamo kok sano? Arak kaham wngtho hwnwi sa. Hambai. Nirai Podo Tripura. Belai khe hambai chini kok thumnairokno. Chwng tini phai sokphaijak Ratanpur sub zonal ni bisingtwi je 10ta village tongmani, tei o jaga o chwng protekta village ni jaga o chwng 13 jona khlaiwi kombol bagwi tongo. Ebong chwng nugwi mankha o jaga o chini village ni joto chairman rok phaikha. Ebong oro je je beneficiary hinphano je je manthai chwng ekdom needy family rokno rwjak. To chwng kha khlaio, chini tini chini Maharaja Kirit Bikram ni birthday. O sal palaimani jorao chini ADC ni hoite chwng joto chini je kwrwi chini borok khunani tabuk je masing thandani jorao chwng kombol bakha ebong borokno khusi wngkha, chwngbo belai kheno khusi. Tini omo hai tongthokni jorao chini Maharaja ni je birthday, jormodin ni somoio chwng omo hai khe kaham kwrwng khai chwng baglai mankha, ebong chwng o jaga o chini jara chairman tong borokno selection khlaikha je ekdom kwrwi family chwng saimano kwbangma teibo tongo, chwng jotono rwi maya phano chwng motamuti rwi mankha, teibo chwng in future o teibo bari rwinai hinwi chwng kha khlaio. In future o chwng teibo chini borokno kaham kwrwng khlai chwng rwi mana twi chwng obo chwng chaitok lainai chini ADC government hoite. Ang abono sana muchungo chini sara Tripura rajyo o chwng kombol bagwi tongo, sara jaga o tini chini Maharaja ni ekdike birthday ebong ekdike chini borokni je maching jora o ri rok kwrwi. Actually borokno bo sana muchungo bwkha dukho nangwi ta tongsidi, karon chwng jotono rwi maya. Chini thani jeswk phari chwng ADC government o norokbo saimano, jotobo saimano, rang rok kom, budget kom, tophano chwng jeswk man chwng rwi tongo, ebong in future o chwng borokno bo teibo rwnani bagwi chwng chaitoknai.